Dalam video amatir yang diabadikan warga di Sleman, Yogyakarta, terlihat bagaimana pohon beringin cukup besar tumbang di tengah hujan deras disertai angin kencang, menimpa wahana permainan anak-anak di Kompleks Pemda Sleman pada Senin siang. Akibatnya wahana tersebut dan sejumlah stan pedagang dalam kondisi rusak parah, tertimpa pohon beringin yang tumbang. Proses evakuasi pohon pun dilakukan usai hujan dengan memotong batang dan dahan pohon. Beruntung tidak ada korban jiwa saat pohon beringin ini tumbang. Hujan sangat deras disertai angin kencang mengakibatkan satu pohon beringin di lapangan Denggung rongkat atau roboh menimpa wahana mainan kora-kora dan trampolin. Tapi alhamdulillah tidak ada korban jiwa. Pemotongan yang dilakukan petugas BPBD Sleman dan relawan memerlukan waktu cukup lama mengingat besarnya ukuran pohon. Karena usia pohon yang cukup tua dan kondisi akar pohon yang lapuk menjadi faktor pohon ini tumbang tersapu angin kencang. Areal yang tertimpa pohon ini merupakan areal halaman luar Pemkot Sleman yang digunakan untuk penyelenggaraan pasar malam yang baru selesai dilakukan pada Minggu malam. Sementara itu di Depok, Jawa Barat, sebuah pohon tumbang di wilayah perumahan Grand Depok City usai hujan deras disertai angin kencang. Pohon besar ini tumbang dan menutup separuh jalan. Akibatnya terpaksa dilakukan upaya kontraflow. Awalnya hujan, terus hujan deras, sebelah sana banjir. Akhirnya ini yang buat satu arah jadi buat berlawanan, ya. Karena setelah pohon tersebut langsung tumbang menutup jalan tersebut, bikin kemacetan. Akhirnya satu arah pun tidak buat dua arah. Tak jauh dari situ, sebuah pohon juga tumbang di depan gedung DPRD Kota Depok dan menimpa sebuah mobil sehingga mengalami kerusakan. Pemotongan pohon langsung dilakukan petugas gabungan, mengingat tumbangnya pohon menutup jalan utama Margonda Raya sehingga arus lalu lintas mengalami kemacetan hingga Senin malam. Dari Sleman, Yogyakarta dan Depok, Jawa Barat, Sigi Aji dan Fahri Ali, RTV.